Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 1 Avril, annou vwar serten size ki pou annan dan nou bilten aswar. Dan bilten tanto, Minis pour Later e Lakaz i dir ki reprezantan Fon Saoudyen pour Devlopman ki pe finans plizyer proze lakaz dan pei pou vin Sesel semenn prosenn pour diskit lo bann kontrent ki pe anpes bann proze bouze. Osi dan bilten nou konn plis lo performans finansye IDC baze lo son dernyen rapor odit ki kouver peryod Avril 2023 a Mars 2024. Plizyer ansenyan i benefisye avek en latelye dan transformasyon nimerik pour ledikasyon bann ansenyan. Touzour dan bilten, byento bann apikilter pou kapab donn zot dimyel pour teste, pour vwar ki kalite dimyel ki pou ganny kolekte dan mangliye. Team Seychelles i retourn dan pei apre en performans remarkab dan World Artistic Dance Federation oubyen WADAF Russian Competition, kot bann danser Seselwa in briye lo lasenn enternasyonal e anmenn plizyer viktwar. Annou vwar bilten an detay aprezan. Vis Prezidan Ahmed Afif in reafirm sa ki Prezidan Ramkalawan ti dir dan son ladres lo Leta Lanasyon, ki napa lagreman biosekirite ziska aprezan ki in sinyen konsernan Assomption, me ki in deza annan negosyasyon ant SIF, IDC e sa devloper Qatari, avek lentansyon ki SIF ki pou ansarz tou sa ki annan pour fer avek biosekirite lo sa zil. I ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo sa size. Eski i annan okenn lagreman biosekirite ki'n ganny sinyen oubyen pe ganny konsidere sinyen ant Gouvernman Sesel, reprezante par Seychelles Island Foundation, e sa devloper Qatari ki pe fer proze lo Assomption? Pour le moman, napa okenn lagreman ki'n sinyen. Me sa ki mon kapab dir ou, se ki deza annan negosyasyon an mars ant SIF, IDC ek devloper sa proze lo Assomption. Lentansyon se ki SIF ki pran sarz tou sa ki konsern biosekirite lo Assomption. Se zot ki ava kontrol Assomption lo sa nivo e bann devloper ava kontribye pour SIF pour li fer sa travay. Dan sa fason, Aldabra i ava resevwar sa proteksyon total e biodiversite Assomption li menm i ava ganny proteze parey tou dimoun i anvi. E byensir, parey Prezidan ti dir dan son ladres Leta Lanasyon resaman, nou tou nou pou sorti venker dan sa demars. Ofet, Mr Speaker, mon kapab konfirm ek Lasanble Nasyonal ki Dimans, le 30 Mars, de zour pase, Board SIF dan son rankont Fond Ferdinand Praslin ti diskit lo sa size MOU. E la zot pe fer tou laranzman pour al ver son konklizyon, en diskisyon final e sinyatir sa lagreman ek bann parti prenan. Antretan, Mr Speaker, mon oule reasir Lasanble Nasyonal ki tou bann mezir biosekirite, dapre rekomandasyon EIA, pe ganny swiv pour tou aktivite tel ki transportasyon materyo konstriksyon, lekipman e mouvman travayer lo zil e osi mouvman aeryen lo zil. Alor vwala, Mr Speaker, le moman ki sa lagreman i finalize e ganny sinyen, en lanons i ava ganny fer. Dan en kestyon siplemanter, Msye Pillay ti oule konnen si sa lagreman pou kouver zis sa landrwa kot sa proze pe fer oubyen zil an antye. I dir ki souvrennte pei an kestyon la e i ti osi ensiste ki Vis Prezidan pa'n donn serten lasirans. Me si i kouver zil an antye anba sa lagreman ek sa group Qatari, e lefe ki VP pa kapab donn Lasanble en lasirans ki pa lalwa Qatar ki pou aplike, me se lalwa Sesel, i ava fer ki prezan nou'n perdi nou souvrennte si zil an antye ki kouver. Alors se VP bezwen donn nou sa garanti, Mr Speaker, dan sa premye kestyon. Siperfisi ki sa proze pou pran i 400 000 met kare. So, i 40 ektar later e Assomption i annan 1100 ektar later. Alor sa proze i kouver 4% sa zil. 4% sa zil, 96% sa zil pa pe ganny touse de fason direk avek sa proze. Mr Speaker, dan nou Standing Order, i annan Order 27 ki koz lo en oath of allegiance. Sa oath of allegiance nou fer li lo nou Konstitisyon. e nou tou ki la anndan nou'n swear pour protect and defend sa Konstitisyon. E sa Konstitisyon i koz lo ziridiksyon e souvrennte Sesel. Mon santi ki bomaten, Mr Speaker, ou pe afekte mon privilez pour mon challenge gouvernman lo lefe ki i pe vann privilez mon pei e ou pa le les mwan demann kestyon, e ou pa le les Vis Prezidan reponn sa kestyon. Nou devret kapab ganny en garanti, Mr Speaker, avek en gouvernman serye, ki en lagreman biosekirite, i devret kapab dir nou la ki napa okenn kestyon lo la, akoz en gouvernman US pou fer sir napa okenn kestyon lo la, ki biosekirite pou ganny zize anba lalwa Sesel, dan en lakour Sesel, e non pa dan en lakour Qatar, Mr Speaker. Vis Prezidan pa'n dir nanryen ki dir pour dir en dispit lo sa lagreman pa pou ganny zize dan en lakour e anba lalwa Sesel. Kestyon in ganny poze, Vis Prezidan in donn son repons e Lasanble i bezwen aksepte repons ki Vis Prezidan in donnen e se tou. Si ou le challenge sa ki in dir, ou a bezwen rod lezot mwayen pour fer li. Mersi. Apard dirizan lopozisyon, lezot manm toulede parti ti osi annan kestyon e rod lasirans lo sa size. Eski ou kapab garanti Lasanble ki sa zil antye Assomption i pou enkli pour ganny fer sir ganny kouver dan son proteksyon, e pour ki devloper pa napa kontrol total lo desizyon? Mon le dir avek Onorab pour dir sa proze pe ganny antreprann avek tou prekosyon, an swivan tou lalwa Sesel, enkli lalwa lanvironnman. E byensir, ler ou fer en tel proze, ou pa fer en EIA pour kouver zis son konstriksyon, ou fer en EIA pour kouver loperasyon, zour i ouver, tou bann mezir ki bezwen an plas, enkli biosekirite, akoz, byensir, ou realize pour dir Assomption li menm i en landrwa ki devret ganny proteze, e i 30 mil avek Aldabra ki en landrwa proteze. Akoz gouvernman in swazir SIF pour reprezant li dan sa lagreman avek bann devloper e non pa okenn lezot antite? Mon panse pour dir enn bann rezon ki gouvernman, well, sa devloper IDC, SIF, zot in vin trwa antite kle dan sa demars pour proteksyon Assomption, se parski SIF li, i annan en lentere ki for dan proteksyon sa landrwa, ki pa lwen avek Aldabra. I kapab reafirm avek sa Lasanble ki dan rol SIF zot pou fer tou sa ki neseser pour defann lentere Sesel. Par lefe ki nou pa'n les Assomption avek zis devloper, me i annan sa de akter kle, IDC avek SIF. Mon krwar mon kapab asire ki lo nivo lenformasyon ki nou annan an se moman, nou dan en pozisyon pour konn egzakteman kisisa ki devret ganny fer. E dir nou silvouple, eski lagreman pou konsern zis sa proze oubyen zil antye? Nou souvrennte an zwe ki ladan? Lasirans ki nou, nou pe donnen, se nou, nou rol konman en gouvernman, se fer sir nou patrimwann nasyonal i ganny toultan proteze, e mon donn zot en lasirans ki nou patrimwann nasyonal pou toultan ganny proteze, nenport ki devlopman ki pran plas lo Assomption, lo bann zil, dan sa landrwa, nou bezwen protez sa. Minis pour Later e Lakaz in dir ki proze pilot mid-range condominium ki pe fer Perseverance pe al byen. Sa kalite proze lakaz ti anonse pandan semenn Labita an Oktob 2023 konman en lot solisyon pour sa gran demann pour lakaz dan pei. Sa bann lozman i target profesyonnel e semi-profesyonnel ki annan kapasite pour al pran en loan avek labank. Msye Billy Rangasamy ti pe reponn kestyon lo progre sa bann proze mini condominium dan Lasanble bomaten e i ti dir ki sa i a ede soulaz demann pour lozman anba progranm lakaz abordab. I dir ki pou annan 250 unit lakaz ki pou fer an de faz lo 11 sit pandan 3 an, sa 2025, 2026 e 2027. Lansman en proze pilot atraver en laranzman PPP ki ti demare dan lasemenn Labita Oktob 2024 pe progres tre byen. Sa in ed nou lekip pour pli byen konpran tou bann defi e e konplikasyon pour enplimant en tel prodwi. I en proze pilot ki nou'n fer avek kontrakter Vijay, atraver en ekspresyon lentere, e sa proze pe byen ale, Perseverance, kot nou pe konstri kat blok 8 unit, savedir 32 unit an tou. An paralel, Mr Speaker, dan distrik Bel Air, nou'n byen avanse lo konponan konstriksyon lenfrastriktir e lot proze mid-range condo. Lekip housing in konmans preparasyon pour aliny bann kliyan pour sa proze, bann blok Perseverance e osi Bel Air. Zisteman, Mr Speaker, mon kontan pour enform Lasanble ki dapre nou plan travay Onorab, nou annan de sit proze lo zil Praslin dan distrik Baie Ste Anne. Sa proze i konpri 16 unit e tre avanse lo son konponan design. Nou anvizaze fer soumisyon kot Lotorite Plan pandan dezyenm kar lannen, lafen Avril pli tar. Nou swete demar sa proze pandan trwazyenm kar lannen 2025. Sa dezyenm sit mid-range condo i sitye lo en landrwa ki nou apel Ti Lavil, dan Côte d'Or, kot nou pe travay lo en konsep 40 unit ki tonm dan proze, dan dezyenm faz lanvlop sa bann proze mid-range condo. Alors, zis lanmenm, nou annan 40 e nou annan 16 dan distrik Baie Ste Anne ki kouver zil Praslin. Lemoman nou konplet faz tender, nou pou konmans faz preparasyon pour alokasyon e pran kontak avek nou bann aplikan depandan lo laz zot aplikasyon. Mr Speaker, an sa ki konsern condominium, Minister in fini idantifye en sit obor Ti Lavil ankor e nou pe travay lo en konsep pour sa sit. Proze mid-range condo dan distrik Anse Royale, mon kapab enform sa Lasanble ki design pour proze mid-range condo Anse Royale ex-SACOSS obor Remise Estate, ki konpri 24 unit, in fini konplete. Nou lo bann dernyen faz preparasyon avan nou met sa proze lo tender, e sa pou arive avan lafen mwan Avril 2025. Dan ou bidze 2025, pour condominium, napa finansman. Mid-range, ou annan finansman dan ou bidze 2025 pour 16. Alors, donn leksplikasyon, akoz dapre leksplikasyon, trwazyenm kar sa lannen ki okenn keksoz pou vreman materyalize. An se ki konsern bidze pour mid-range condo, Onorab, Minister ti fer prozeksyon, ti fer provizyon bidzeter 2023, 2024 pour lenvestisman lenfrastriktir lo bann sit ki lo premye faz e dezyenm faz lanvlop proze ki form parti larepons Minis. Pour nou kapab met sa bann lenfrastriktir de baz, e parey ou konnen, gouvernman pa pe servi larzan pour nou konstri blok, me plito pour nou envestir dan lenfrastriktir. E sa i sa 56.6 milyon ki Minister in fini dir nou fini secure, i la. Setadir dan bidze 2025 la, ou pa pou war en konponan direk ki pe adres konstriksyon blok ouswa konstriksyon lenfrastriktir. Me selman, lefe ki nou ti ankor pe fer serten diskisyon avek labank, avek bann diferan partener, ler nou ti pe planifye nou bidze lannen pase, nou'n osi met en larzan konman en senaryo B, si an ka sa bann diskisyon i ankor pe ale e nou bezwen lans proze. So, sanmenm sa ki ou war dan bidze 2025, nou annan sa 16 unit ki nou met li konman en lenvestisman. Me lefe ki keksoz pe mars byen avek nou bann diferan partener, nou pa pou santi pou annan nesesite pour nou kapab at least tap dan sa larzan, nou pou pli vomye divert sa larzan pour something else pandan lannen. I annan plizyer lezot proze lakaz ki dan plan gouvernman pour enplimante atraver pei. Parmi i annan ki pe finanse atraver en loan anba Fon Devlopman Saoudyen, me Minis Billy Rangasamy in dir ki i annan serten kontrent ki minister pe fer fas avek konsernan sa finansman e ki pe retard serten proze, parey sa enn lo sit Société du Logement, Vilaz Pascal, Beau Vallon, ki tender in fini lanse. Minis i dir ki i annan reprezantan Fon Devlopman Saoudyen ki pe vin Sesel semenn prosenn pour vwar ki mannyer pour rezoud sa bann kontrent e bouz devan avek sa bann proze. En kondisyon SFD, Saudi Fund for Development, se ki sa tender i bezwen ganny fer avek bann lakonpannyen konstriksyon ki sorti Saudi Arabia. Ti annan en total 13 lakonpannyen ki ti'n ganny shortlisted par Saudi Fund for Development. E an se moman nou'n ganny zis de lakonpannyen ki'n eksprim lentere pour partisip dan sa tender. Mr Speaker, mon sir ki ou ava dakor avek mwan ki avek zis de kontrakter, sa i vin en risk ki sa tender pa pou konpetitiv. Sa sitiasyon i rezon prensipal sa retar lo sa proze e lezot proze ki tonm anba finansman Saudi Fund for Development. Nou'n fer tou bann demars pour pous devlopman proze lakaz ki soutenab dan en fason responsab pour ed nou pep. Sa i enn bann rezon ki nou ti tap laport e apros SFD. Pour lemoman la, mon pa vreman dan en pozisyon pour donn plis detay lo sa size pour rezon profesyonnel, legal e diplomatik. Me zisteman, Mr Speaker, reprezantan SFD, Seychelles, Saudi Fund for Development, pou dan pei semenn prosenn pour nou diskit sa size fas a fas. Mon espere ki nou a kapab pran en desizyon final avan lafen Avril pour finaliz stratezi egzekisyon lo tou sa bann proze ki tonm anba Saudi Fund for Development. Lo sa bann sif swivan, dan bidze ki ti ganny prezante konman pli gro bidze par gouvernman LDS, ti annan 191 milyon 763 mil roupi ki ti sipoze vin anba Saudi Fund. Pour 2024, ti sipoze annan 25.4 milyon. Eski nou'n ganny sa 25.4 milyon? Pour 2025, i sipoze annan 78.6 milyon. Eski nou'n ganny sa 78.6 milyon? E si nou pa gannyen, kote ki gouvernman pou konble sa trou pour fer sa bann proze, pour ranplas, si nou pran sa 25, nou azout avek sa 78, si mon matematik i bon, nou pe koz pre 103 milyon roupi. Dapre sa ki nou'n konpran atraver bann diskisyon avek Minister Finans tou, avek Saudi Fund for Development, lagreman in fini ganny sinyen pour sa larzan. Lo kote bidze, en larzan i bezwen ganny mete baze lo prozeksyon ki nou krwar kan sa bann proze pe al konmanse, ki'n swete pour dir sa bann proze ti'n konmans lannen pase, selman akoz sa bann konplikasyon tender, in ganny en pti retar. Lagreman ki an plas, ler proze i konmanse, sa larzan li menm pa ganny transfer Sesel. I en lagreman pour zot fund sa kantite larzan, while proze i ongoing, bann kontra i sinyen, ler i annan peyman, i ganny anvoye kot Saudi Fund for Development, Saudi Fund for Development i pey bann kontrakter. So, komitman i la, lo zot kote, pour zot fund sa bann proze. Nou kontinyen nou bilten avek lezot size apard ki Lasanble. In annan bokou deba resaman lo performans finansyel Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, sa apre ki nouvo sef egzekitif sa lakonpannyen, Cyril Bonnelame, in fer resorti dan en konferans lapres le 11 mwan pase ki IDC pe fer fas avek serten risk finansyel. An rezilta sa, det anviron 200 milyon roupi ki sa lakonpannyen i annan, parmi lezot fakter. E Vandredi pase, ansyen sef egzekitif IDC, Glenny Savy, ti vin devan pour donn son perspektiv lo pozisyon finansyel IDC letan i ti kite le 20 Desanm lannen pase. Atraver sa reportaz, nou konn plis lo performans finansyel IDC apre dernyen rapor odit sa lakonpannyen. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, i en lakonpannyen ki ti formen an Avril 1980 e i antyerman pour Leta. 45 an pli tar, profitabilite sa lakonpannyen in lev bokou deba, sirtou apre depar son ansyen sef egzekitif ki'n dan sa pozisyon pour 43 an. Dernyen rapor odit IDC ki dan domenn piblik ti pibliye an Zen lannen pase e i kouver lannen finansyel ki ti konmans le 1 Avril 2023 ziska le 31 Mars 2024. Sa i vedir ki rapor finansyel IDC ki kouver sa peryod ant le 1 Avril 2024 ziska le 31 Mars 2025 pankor pibliye. Sa rapor odit i pa zis regard kont IDC, me lezot lakonpannyen ki asosye avek IDC. Sa i lakonpannyen konstriksyon Green Island Construction Company, GICC, e Green Tree Investment Company, ki responsab pour proze kondominium Perseverance. Dan sa analiz, i osi pran konsiderasyon par ki IDC i annan dan de lezot lakonpannyen, sa i Paradise Marine Limited e Poivre Island Lodge Limited. E rapor odit 2023-2024 i fer en konparezon sitiasyon finansyel IDC avek son lannen presedan, 2022-2023. Sif i montre ki reveni sa group lakonpannyen in redwir par anviron 229 milyon roupi, sorti 1.2 bilyon roupi an 2022-2023 pour vin anviron 1 bilyon roupi an 2023-2024. Profi IDC apre peyman taks in osi redwir konpare avek lannen presedan. An 2022-2023, son profi apre taks ti anviron 82 milyon roupi e an 2023-2024, profi ti anviron 6 milyon roupi, en rediksyon anviron 76 milyon roupi. Ansyen Sef Egzekitif IDC, Glenys Savy, i dir ki IDC i en lakonpannyen profitab, vi ki in siny plis ki 2 bilyon roupi diferan proze pour li konplete avan 2026. Msye Savy i dir ki rediksyon dan reveni IDC i akoz retar dan proze lotel Assomption. Sa travay ki nou ti'n devret konmanse an Mars 2024 lo Assomption, kot billing ti pou dan apepre 4 milyon dolar, 5 milyon, 3, 4 milyon dolar tou le mwan, nou'n perdi sa loportinite. Me i pa disparet. In konmanse an Oktob. Donk, i pral tonm dan son lannen apre. Cash flow, ler mwan mon ale an Novanm lannen pase, mon ti'n refer cash flow IDC avek nou departman finans, e nou ti war ki nou pou fini sa lannen avek plis ki 300 milyon roupi available cash flow. Lefe ki en lakonpannyen, from one year to another, i annan en varyasyon dan son income, is not at all surprising, not at all alarming. Nou kont, sistenm kont ki nou annan, i actuals. Setadir, par egzanp, menm si mon'n siny en kontra ek ou, par egzanp, pour 10 milyon dolar, si arive le 31 Mars, mon'n bookte, mon'n invoice ou, annou dir 3 milyon dolar. I pa 3 milyon dolar reveni. Akoz bokou sa, dan sa 3 milyon dolar, mon'n aste materyo, mon'n fer isi. You can only book a certain percentage of it which is deemed your profit element. IDC i osi annan diferan propriyete avek en valer anviron 1 bilyon roupi. Anliny avek profi ki IDC in fer ant Avril 2023 ziska Mars 2024, en pwen ki'n monte pandan sa konferans lapres avek ansyen Sef Egzekitif IDC, Glenys Savy, i konsern lakantite det ki sa lakonpannyen i annan. Rapor odit IDC i osi donn detay lo det sa lakonpannyen pour 2023 a 2024, ki 370.4 milyon roupi. Sa i enkli loan e fasilite overdraft ki group IDC in pran prensipalman avek labank. Dapre sa rapor, proze ki'n ganny finanse avek sa larzan i nouvo Bibliotek Nasyonal e batiman SRC. Ti osi annan avyon, zenerater, konstriksyon biro ek warehouse. Dan sa det 370.4 milyon roupi, i osi annan sa fasilite overdraft pour anviron 167 milyon roupi. Annefe, sa fasilite overdraft in ogmant konsiderableman depi 2022, in sorti 19 milyon an 2022 pour vin 124 milyon an 2023 e 167 milyon an 2024. Dan sa det, i annan peyman ki ti devret ganny fer pandan en an, anviron 188 milyon roupi, e larestan, anviron 181 milyon roupi, ti bezwen ganny peye ant en an a 5 an. Msye Savy li i dir ki sel loan ki IDC i annan se pour Green Tree Investment Company pour sa proze condominium pour lavaler anviron 35 milyon roupi. IDC ek GICC napa okenn loan, nou annan zis en overdraft facility ki working capital pour sa bann proze. Sel loan ki nou annan, se en loan apepre 35 milyon roupi, ki pour Green Tree, ki pour bann condominium, ki ava ganny repeye ler nou fer sa luxury block e nou vann parey nou fer dan premye ta. En overdraft labank, se en fasilite ki ou set up ek labank, ki ou servi pour run ou biznes. IDC, konman en lakonpannyen, ti annan en overdraft facility pour 10 milyon dolar e en fasilite 7 milyon roupi. Ler mwan mon kit IDC lafen lannen, dan sa fasilite 10 milyon, nou ti'n servi zis apepre 8 milyon. E lo sa fasilite roupi, sa fasilite 7 milyon roupi, nou ti'n draw down selman, dapre mon bann rikord ki mon annan, nou ti'n draw down apepre 5.9 milyon roupi. Nou ti annan ankor de fasilite pour GICC. Parey, 1 dolar, 1 roupi. GICC, nou ti annan en fasilite 2 milyon dolar e 5 milyon roupi. E mon kapab dir zot ki sa de fasilite, nou pa ti ankor pran en sou lo la. Sa overdraft ki nou ti annan an dolar, nou ti'n nobou negosye en tarif 8.5%. Pandan 2023-2024, IDC in osi pey gouvernman 20 milyon roupi dividend. Dapre sa rapor odit, i ti osi fer en kontribisyon 19 milyon roupi anver konstriksyon lopital La Digue, an plis ki sa 4 milyon dolar Ameriken ki gouvernman UAE ti'n donnen pour sa proze. Performans IDC ti osi en size lo lazanda Konsey Minis mwan pase, le 19 Mars. Konsey Minis ti siport nesesite annan en odit an profonder tranzaksyon finansyel ki'n annan kot IDC oubyen forensic audit. In osi demande ki annan meyer gouvernans lo zil IDC, meyer planifikasyon finansyel e ki IDC i ganny restriktire. Lodit IDC ki lakonpannyen Pool and Patel i fer tou le lannen, i anefe enn bann size ki ti monte pandan sa konferans lapres avek Msye Savy. E dapre Msye Savy, Pool and Patel pe odit IDC depi ki i ti zwenn sa lakonpannyen 43 an pase, menm si standar enternasyonal i demande ki tanzantan lakonpannyen i sanz oditer. International best practice, kot ou annan dimoun pour odite dan sa pei. Konbyen firm auditing i annan dan Sesel ki annan stati Pool and Patel? Ou konnen IDC pe trade on the international scene. Ou konnen konbyen fwa ler nou pe al negosye en kontra, en tender, et cetera, zot demann ou anvoy ou audited accounts. Si ou audited accounts, donk sa lakonpannyen ki odit ou kont napa en serten nivo ou sertifikasyon, sa kont pa vo nanryen. Sesel napa sa, zanmen nou'n devlop sa. Ler PEMC Act ti sorti, i dir fodre sanz oditer tou le 5 an, ou tou le 3 an, whatever it is. Nou ti al rod en kotasyon deor nou pour get en lot lakonpannyen ki annan sa bann kalifikasyon pour fer nou odit. Konnen konbyen nou pe ganny demande? 450, 500 mil roupi. E Pool and Patel nou pe pey, mon krwar si mon pa tronpe, si ou get dan nou kont i marke la, 150 mil roupi. Sa konferans lapres avek ansyen sef egzekitif IDC, Glenny Savy, pou pase dan progranm News Extra sa Zedi. E sa progranm News Extra Zedi pou konmans 8 er olye 9 er lo SBC 2, an vi longer sa konferans lapres. Minister Ledikasyon, an kolaborasyon avek Commonwealth of Learning, in fer en latelye pour plizyer ansenyan dan transformasyon nimerik pour ledikasyon bann ansenyan. Sa formasyon in vin atraver priyorite Minister Ledikasyon pour transform ledikasyon bann ansenyan. I osi form parti sa sis priyorite dan devlopman stratezi nasyonal ki en sistenm ledikasyon modern. Sa formasyon i pe al pour 3 zour e bann partisipan pou kapab aprann plis lo fason pour entegre teknolozi dan lansennyman. Rosanna, eskiz mwan, Rosiana Gilles, enn parmi bann fasilitater sa formasyon, i dir zot lobzektif se pour transform ledikasyon bann ansenyan pour kapab bouz lo en sistenm nimerik. Sa proze i en linisyativ Minister Ledikasyon avek Commonwealth of Learning ki pe sponsor nou pour nou fer sa proze. Alafen sa 3 zour workshop, nou ekspekte annan en plan daksyon ki mannyer nou pou kapab transform teacher education ki nou bezwen. Parey sa madanm in fer sorti bomaten, i pa zis rod teknolozi met ladan lekol, me nou bezwen sanz lafason panse, lafason ki nou azir, lafason ki nou assess, tou bann keksoz i bezwen vin an plas. Annan bann polisi, formasyon pour ansenyan e osi pour bann ankadrer bann ansenyan ki dan kot site. So, tousala pou vin ansanm e nou pou fer sir ki annan sa. Lasosyasyon bann dimoun ki fer elevaz mous dimyel oubyen bann apikilter i konn plis lo en proze ki Biro Resers e Bio Inovasyon La Réunion pe antreprann avek bann pei Losean Endyen. Sa proze mikromyel ki pe finanse par Linyon Eropeen pe al pour 3 an. Plus le pollen est diversifié, plus la ruche sera forte. Responsab en sant resers La Réunion, isi Sesel pour entrodwir avek bann apikilter Seselwa en nouvo metod elevaz mous dimyel. Se Dokter Shen Ming ki responsab Sant Resers Bio Inovasyon La Réunion ki isi pour eksplik en proze elevaz mous dimyel ki apel mikromyel. Précédemment, on fait un projet qui va être adapté aux Seychelles et aux Comores. Le projet Mielomik, on a étudié les miels de La Réunion, plus spécifiquement les miels de La Réunion. Nous, maintenant, lorsqu'on a eu de très bons résultats avec les miels de La Réunion, les miels des Seychelles, on a très peu de connaissances. On a presque, moi, à mon avis, de mon côté, pas du tout d'informations sur les miels des Seychelles et les miels des Comores. Donc, ce qu'on souhaite, nous, c'est, grâce au projet européen financé par l'Europe et la région Réunion, pouvoir étudier ces miels et aussi valoriser ces miels, les comparer entre eux et aussi les valoriser et voir leurs particularités du fait de l'impact de la biodiversité seychelloise, l'impact de la biodiversité comorienne sur la qualité des miels qui sont issus de cette biodiversité. Sa proze pou konmanse byento, kot pou annan bann tes ki pou fer lo dimyel Sesel. Lasosyasyon pou met plizyer bonbad dan bann landrwa kot i annan mangliye. Anmenmtan ki lo dimyel Sesel, i vin lo propolis avek dimyel. Akoz si ou regarde, dimyel i bon, me propolis i annan bokou plis propriyete ki pour dimyel. Akoz i en medikaman sirtou pour kanser. Letan nou pe koz mangrove, nou pe koz bann landrwa ki en pe obor lanmar, si mon byen. Akoz swazir en tel sit parey? Nou pa pou met li direkteman dan lanmar, akoz ou met li zis alekar, akoz mous dimyel i ale plis ki 1 kilomet distans. Akoz nou pe met li la pour ganny sa entansite plis sa mangrove. Akoz mangrove i annan en kantite nektar, apre i annan en kantite propolis ladan. Alor nou met li en pe pli pre pour sa sit ganny byen rekonnet. Bann apikilter Seselwa pou ganny 30 bonbad pour partisip dan sa proze 1.5 milyon ero, ki anviron 24 milyon roupi. Proze pe finanse par Linyon Eropeen. Plan se pour permet fer tes aprofondi lo dimyel Sesel ensi ki son propolis. E nou konnen pour dir toultan i annan en batay pour eksport nou dimyel lokal. Eski sa proze i pe anmenn dan sa direksyon parey? Byensir, sa proze i enkrwayab. Sa ki mwan mon santi. Akoz nou dimyel i deza pe ale, nou dimyel i deza pe vann. Be ler ou pe vann en keksoz avek en non, ou annan son kalite ki ou pe vann, ou konnen ki i annan ladan. Si ou ti pe vann li 2 roupi, ou pou vann li 10 roupi, i vin plis larzan pour Sesel. Brezil i prodwi 800 tonn propolis. Zot vann 500 tonn avek Zapon, akoz Zapon i en landrwa ki dimoun i ganny bokou, avek, annan bokou latras nikleer laba. Kansere, me prezan ki zot fer, zot pe servi sa pour dimoun ki annan kanser. E annan dimoun ki ganny geri avek propolis. Me pourkwa pa nou Sesel ki kapab met sa, akoz i de milyon roupi ki nou kapab gannyen avek propolis Sesel. Me selman si i annan sa syantifik ki vin ladan, i kapab prouve, e la kot nou Sesel i zer plis larzan, e dimoun i a pli rekonnet Sesel ankor dan en lanpler, pa zis touris, me lo dimyel. Sa lasosyasyon i dir ki sa proze i enportan pour Sesel e ki pe anmenn bokou benefis, tel ki lekipman e osi annan en propozisyon pour en myelri ki en landrwa kot bann apikilter i kapab vin retir zot dimyel. Sa rankont avek bann apikilter Seselwa ti fer dan sant kominoter Roche Caiman. Erin Bamboche, en fiy 13 an sorti Perseverance, in ganny raporte manke depi le 13 mwan pase. Sa, e lapolis pe demann okenn dimoun ki kapab annan lenformasyon kredib pour pran kontak avek zot. Zot kapab pran kontak avek Kordgard Perseverance lo nimero telefonn 2, eskize, lo nimero telefonn 4 28 80 93, oubyen Kordgard Santral lo 4 28 80 00. Piblik i osi kapab telefonn 999 oubyen 112. E in osi fer rapel ki en lofans anba lalwa pour abrit en zanfan miner san konsantman legal son paran. Ant le 24 ziska le 26 Mars sa lannen, Minis pour Transpor Komor, Leïda Andil, e Sekreter Zeneral Transpor Madagaskar, Andrianirina Rado Rajoelson, in vizit Sesel pour aprann lo transformasyon son bann servis meteorolozi atraver Lotorite Meteorolozi Sesel, SMA. Lobzektif sa vizit sete pour ed Komor e Madagaskar evalye potansyel pour bann transformasyon parey dan zot prop servis meteorolozi. Sa vizit in konsantre lo konpran ladministrasyon SMA, bann legzizans legal e enstitisyonnel, parmi lezot. Bann delegasyon in osi vizit Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavin Joubert, pour remersye Sesel pour son sipor e rekonnet progre pei. En group danser Seselwa in briye lo lasenn enternasyonal dan en konpetisyon ladans ki ti fer Larisi. Sa i en konpetisyon organize par World Artistic Dance Federation, WADAF, e sa bann zenn in ranport plizyer tit dan sa konpetisyon. Dan sa konpetisyon Larisi, Ruth Barbé ek Dennis Rose ti ranport tit Couple Dance Masters dan zot performans ki'n montre zot talan ek devouman. Dan kategori Afrobeat Group ek Mixed Group Jazz, Amira Calenda, Valerie Bibi, Kithia Julie, Lana Constance ek Dennis Rose in osi fer Sesel fyer avek zot performans ek koregrafi ki ti ganny met an plas par Dennis Rose ek Daniel Rose. Zot ti ganny akonpannyen par Zlata, pli zenn danser ki ti partisipe, ki'n osi fer en zoli performans dan kategori solo jazz kontanporen. Ruth Barbé e Dennis Rose i dir ki disiplin i enn bann pli bon pilye dan bann konpetisyon parey. I en gran laviktwar pour Sesel, konpran, akoz kot nou sorti pa sitan fasil. Nou pe compete avek bann kategori en pti pe o, e bann danser i, ou konnen, they are all out pour Sesel. So, nou osi nou bezwen monte byen prepare, e nou osi nou all out. Si ou le be successful, you need to work hard. E sakrifis i enn bann keksoz ki nou vreman, vreman travay en kantite lo la. Talan ek disiplin i de keksoz, e si ou napa disiplin, i pa pou mars avek ou talan. Mon koregraf afro avek dancehall, avek kontanporen. Mon byen kontan ki nou pe war koregrafer Sesel i pa dernyen dan lemonn, vi ki ti annan de trwa tough, tough, tough kategori laba, e nou, nou'n come up on top, e sa i montre pour dir Sesel nou pa dernyen lo sa kote koregrafi. Nou'n ganny lor pour afro, nou'n ganny pour duet kontanporen, nou de Miss Ruth, dan kategori Masters profesyonnel, nou'n ganny lor. And osi pour dancehall, ki en nouvo stil ki nou Sesel nou'n anmennen e ki zot pe al konmans entrodwir li lannen prosenn dan sa konpetisyon. So nou kontan pour dir nou'n fer listwar ladan osi. Ti annan trwa Seselwa ki ti parmi bann ziz dan sa konpetisyon, e sa se Daniela Rose, Deborah Franchette ek Mpho Kagadla. Ti annan apepre plis ki 50 manm ziri e dan bann diferan pei ki ti pe ziz pour sa de zour konpetisyon. Santiman fyer, e menm si nou, nou'n la, mon pa'n ganny sans ziz Seselwa, mon'n ziz lezot nasyonalite. Sa bann danser i dir ki laviktwar sa bann zenn Seselwa i en lot pa devan pour devlopman ladans isi Sesel. Sesel, nou pa abitye perform lo sa bann gran lanpler dan konpetisyon. Letan nou ti laba Russia, nou war i annan diferan pei. Definitivman nou ti annan en pti lafreyer, me selman akoz nou konnen nou'n praktis en kantite, nou pa ti pou met nou pei ba, nou'n perform, nou'n donn tou sa ki nou kapab e nou'n arive fer li. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar ti osi eksprim son satisfaksyon e promet sipor kontinyen pour bann artis lokal. I montre ki Sesel, i vreman, nou annan bann zenn, bann artis ki doue, ki talante e ki nou bezwen donn zot tou bann loportinite. E nou lenstitisyon i la pour sa, e lakiltir i la pour promouvwar sa kalite keksoz e promouvwar lesanz ant bann diferan pei, e mon swete ki ava annan ankor bokou plis sa ki pou arive pour met nou bann artis anler e promouvwar lekselans dan lar. Lavenir ladans dan Sesel i paret briyan avek bann zenn talan ki kontinyen met pei an valer lo senn enternasyonal. Mersi pour swiv. Fitana pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.